Ndongoi ya aka kauntinĩ ya Kitui, Doctor Irene Kasalu, nĩwaweta kana amanyĩw'a ala manakoniw'e kĩlingisinĩ kya kũvĩvya nyũmba ya ũkoma ya sukulu wa eĩtu wa Utumishi kũya kauntinĩ ya Nakuru nĩmaminĩĩwe nĩ kwosewa matambya ma mĩao na kwĩthĩwa ngelekany'o kwĩ amanyĩw'a angĩ. Aikũlya masukulu kũatĩĩa mĩtalatala ĩla yaĩlĩte kwaka myako ya masukulu nĩ kana kwĩthĩwa na mĩtũkĩ ya kwathũkĩa mbanga. Aineena kyathĩnĩ kĩmwe kya mathiko kũũya Kitui kya Katĩ, Kasalu nĩwaweta kana alimũ vaa Kenya mayĩthĩĩtwe maikwata ũiiti mwaĩlu kwĩsĩla kĩnandũ kya ũiiti kya SHA, na kwasya kana silikalĩ nĩyaanĩiwe nĩ kwaĩlya ũiiti wa alimũ. Ũneeni wa Kasalu nĩwakwatwa mbau nĩ mũmbunge wa Kitui kya Katĩ, Doctor Makali Mulu. Osea Kĩmanzi nũkũtũelesya. Aineenea kyathĩnĩ kĩmwe kya mathiko Kitui kya Katĩ, ndongoi ĩĩ ya aka kauntinĩ ya Kitui, Doctor Irene Kasalu, nĩwakũlya asyai kwĩthĩwa mũsitalĩnĩ wa mbee kũneena na amanyĩw'a kwĩvetangana na syĩko mbathe masukulunĩ. Aiweta kana amanyĩw'a ala maneekonisye na kĩko kya kũvĩvya nyũmba ya ũkoma ya amanyĩw'a sukulunĩ wa eĩtu wa Utumishi no mbaka makomane na mĩao na kwĩthĩwa ngelekany'o kwĩ amanyĩw'a angĩ. Laini ila inenganĩtwe katika myako ya sukulu. Nĩ kĩndũ kĩna kyeva mũno kwĩw'a kana nĩtwĩsĩ syana 16. Naitũ asyai twĩthwe na syana sitũ, nũndũ twaeka uchunguzi twĩw'a no syana ikũniwe ũndũ wĩva. Ve na woo, lakini ekana mũtavye syana ila syĩkie ũndũ ũsu nĩsyaĩle kũ face the full length of law. Nĩkwĩsa kwĩthĩa walea kwaka, ukikosa kuziba, utajenga nini? Utajenga nini? Kwoou no ũseo naitũ asyai wĩse kwĩtha nĩtwakwatĩlĩla vala vekĩte ata, vala vaĩlĩte. Kanisa yendee ũtũkwata kw'oko, andũ maitũ kĩla vandũ vonthe mootũkwata kw'oko. O wĩ o vo, Doctor Kasalu aitũla mũtĩ silikalĩ kwa kũvetanga kĩnandũ kya ũiiti kwa alimũ kya Minet, aiweta kana alimũ nĩmethĩĩtwe mainyamaa mũno nĩ ũiiti kwĩsĩla kĩnandũ kya SHA, aiweta kana alimũ nĩmaanĩwe kwĩthĩwa na ũiiti mwaĩlu. Andũ ma SHA. Nũndũ alimũ manatũa mena insurance yoo ĩtawa Minet. Walimu, ni ukweli? Na ĩla SHA ĩnookie, Minet ĩneeka ata? Ĩnathela. Na ala makumya mena Minet yoo na mona SHA. Hiyo kweli ni ungwana? Ũu nĩtũkũlya alimũ mũitetee, na nĩtũmũtetheesye kũmũtetea. Ũneeni wa Kasalu nĩwakwatwa mbau nĩ mũmbunge wa Kitui kya Katĩ, Doctor Makali Mulu, aikũlya atongoi silikalĩnĩ kwia kĩsomo ũsitalĩnĩ wa mbee na kũkyaĩlya. Twĩna mathĩna ũvande wa kĩsomo, na ithyĩ ala asomi, nũndũ twĩ asomi, twaasya ethĩwa nũenda kwananga nthĩ, wanangaa kĩsomo mbee. Ethĩwa nũkwenda kwananga nthĩ, wanangaa kyaũ? Kĩsomo. If you want to destroy a nation, you destroy the education system of that nation. Nũndũ kĩsomo nĩkyo kĩkĩaa mĩsingi ĩla ngaanu ũkethĩa nthĩ nĩyasonga. Kwoou Bwana Kathilũkũ, nĩtwĩsĩ kwĩna thĩna wa capitation, kwĩna thĩna wa alimũ, na twaasya no mũvaka andũ ala me ũtongoinĩ na ala angĩ makwĩsa kũka, tũnenge kĩsomo kitũ the right grounding. Na ngaveta ĩla waĩle kũĩwa. Ngĩrivoti ya vilingi wa mũvoo kuma kaũndĩnĩ ya Kitui, Osea Kĩmanzi.